kenapa kita tak bahagia? Sebab Nabi bersabda, kamu akan ikut siapa kawan-kawan kamu. Kita berkawan dengan orang-orang yang redha, bersyukur dan bahagia, kita pun mudah bahagia. Kita kalau berkawan dengan orang yang selalu negatif, selalu sengsara, yang jumpa kawan mimpi ceritakan yang malang dia, nasib dia, sakit dia, bencana dia, maka kita akan jadi sengsara. Maksudnya kawan-kawan yang negatif dan sengsara, yang rasa negatif dan sengsara, mereka akan menyebabkan kita juga rasa sengsara dan tak dapat bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur ya. Salah satu nikmat dan anugerah Allah ialah kita dapat solat berjemaah, apatah lagi solat subuh. Antara solat yang paling sukar dia lakukan ialah solat subuh dan solat asar. Dua solat yang paling sukar, yang paling mudah maghrib. Itu ikut dia punya kategori kemudahan atau kepayahan untuk lakukan ya. Solat subuh payah sebab orang ialah syaitan pun kacau. Bila kita nak bangun tu 3 setan ya kacau ya, yang kat telinga, yang kat kepala, yang macam-macam lah ya, kat mata. So dia kacau kita. Susah, ramai orang yang gagal bangun subuh sebab gagal ya mengatasi gangguan setan tu. Tapi dalam Ramadan mudah-mudahan asbab setan dirantai, mudah-mudahan nafsu kita dapat dikawal. Asal masa tu orang tengah aktif ya, masa nak ke pasar, balik kerja, jam, nak bermain kat padang, so ramai orang tinggalkan solat asar. So solat asar tu memang mudah untuk orang tinggalkan, untuk orang yang tak menjaga. Kalau dah jaga dia, kita jaga solat, kita akan rasa amat rugi, amat sengsara. Kita akan rasa sedih kalau kita tertinggal salat satu pun waktu. Itu tandanya Allah dah sayang kat kita, tandanya hati kita adalah unsur-unsur iman dan bersih. Orang yang hatinya dah mati, dah keras, dia tak ada apa-apa, tinggal sembahyang tak ada apa-apa langsung, tak rasa apa-apa, nothing, no feeling. Itu bahaya, sangat-sangat bahaya. Kita membicarakan bagaimana nak mencari bahagia waya Ramadan, mencari bahagia melalui Ramadan ya, dengan asbab Ramadan. Sebab sahabat-sahabat akan berpesta ibadah ya. Bila datang Ramadan, dan sahabat-sahabat Nabi SAW akan menangis bila dekatkan nak ujung aja Ramadan, mereka menangis. Kalau kita tahu fadilat Ramadan, maka kita akan berharap Ramadan itu sepanjang tahun. Bila orang tanya kenapa Nabi Ayub begitu tenang, begitu bahagia walaupun dia sakit sampai berulat kat kepalanya, tapi dia kata Allah yang memberikan aku sakit, Allah yang akan menyembuhkan, dan aku telah bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun aku sihat dalam keadaan yang sangat hebat. Sekarang ni Allah uji sikit je, aku tak boleh komplain. Kalau orang macam ni jadi kawan-kawan kita, maka Masya Allah ya. Dan sebut, kemarin juga kita sebut, salah satu karakter yang terpenting untuk mencari nak buat rumah, lokasi di mana, tengok siapa jiran-jiran kita. Jiran-jiran yang baik adalah satu aset yang sangat besar. Sebab bila kita berkawan dengan orang baik-baik, Allah pandang kita sebagai baik. Bila kita berkawan dengan orang baik-baik, berjiran dengan orang baik, Allah pandang kita sebagai orang baik. Kita belum baik lagi, tak buat baik pun, tapi sebab kita berkawan dengan orang-orang baik, Masya Allah ya, kamu dinilai berdasarkan pada siapa kawan-kawan kamu. Masya Allah ya. So kawan-kawan akan menyebabkan kita negatif atau positif ya, tak ada neutralnya. So carilah kawan-kawan yang positif, yang sentiasa nampak muka kawan, kita nampak yang baik, nampak yang positif, nampak kehebatan, nampak kesyukuran. Itu kawan yang baik. Kawan yang baik adalah bila kita nampakkan dia, kita ingat akan Allah. Makin rapat dengan Allah, makin rapat kepada kebaikan, makin benci pada mungkar. Itu kawan yang baik. Nampak kawannya, nampak ni kawan aku ni, yang ni disco punya kawan, ni kawan yang ini contohnya, ini kawan-kawan yang pada dasarnya negatif ya. Sebab apabila kita bahagia berdasarkan pada benda-benda hedonistik, benda-benda tempelan, benda-benda luaran ya, benda-benda kebendaan, maka ianya tidak kekal ya. Sebab segala benda yang menyebabkan kita bahagia untuk sementara itu macam ialah skin deep ya, dia yang dalamnya kena berteraskan agama. Baik, itu
Yang ke-21, kenapa tak bahagia? Kawan-kawan kita yang negatif. Justru solusinya, cari kawan-kawan yang baik. Dan cara terbaik untuk dapat kawan yang baik, kita kena jadi orang yang baik. Kita kena jadi orang yang usaha. Sebenarnya bagi tadi, tengok seorang sahabat tu, ingatkan balik, ni benda dah viral berpuluh tahun. Bila kita sampaikan forward message yang baik-baik, bukan artinya kita baik. Tapi kita nak berpesan-pesan kepada kebaikan, tak ada salahnya. Walaupun kita belum baik. Dan salah seorang guru abang ni lah, tingkatan 3, Cikgu Yahya. Kebetulan Cikgu Yahya. So guru Yahya tu dari situlah asal usulnya. Cikgu Yahya ni senang je dia punya prinsip. Muhammad Fadilah, sampaikan yang baik-baik, sampaikan baik-baik. Lama-lama mudah-mudahan kamu akan jadi baik. Betul lah tu. Itu betul ya. Walaupun kita tak baik, kita belum baik, tapi kita sampaikan yang baik-baik, mudah-mudahan jadi kita akan dapat kekuatan. Allah bagi kita kekuatan dan ilham untuk berubah jadi baik. Sebab Allah pun bagi peringatan. Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'indallah an taqulu ma la taf'alun. Wahai orang beriman, kenapa kau cakap tapi kau tak buat? Amat besarnya murka Allah kalau kita cakap tapi tak buat. So jadi bila kita cakap, kita sampaikan, kita akan dapat satu kekuatan dan rasa bersalah kalau aku cakap tapi aku tak buat. Ini dosa besar ni, Allah akan murka ke aku. Jadi kalau kita faham konsep, bila kita sampaikan tu, kita ada moral obligation. Kita ada tanggungjawab moral untuk kita melakukan apa yang kita cakap. Bak kata orang dulu-dulu lah, tahun 80-an tu lah, cakap kena serupa bikin. You cakap tak serupa bikin ni bahasa ataupun klise tahun 60-an coba, cakap tak serupa bikin. Tapi masih relevan untuk 2020. So kita cakap serupa bikin.